Mae'r fideo yma mynd i edrych ar mynegi rhif fel canran o rhif arall. Cwpl o bethau. Mynegi yw y gair cywir am rwch, neu gair posh os chi'n moyn am rwch. So, mynegi rhif fel canran o un arall yn meddwl rwch rhif fel canran o un arall. Cwpl o bethau i gofio. Un, sicrhewch fod unedau rhifau yr un fath. So, os mae un mewn centimetrau a llall mewn metrau, newidwch y ddau i'r centimetrau neu i fetrau. So, mae'n bwysig bod chi'n gwybod sawl milimetr sy'n mewn centimetr, sawl centimetr sy'n mewn metr, sawl gram sy'n mewn kilogram ac yn y blaen. Ysgrifennwch y rhifau fel ffracsiynau. Pwynt 3, lluoswch y ffracsiwn gan gant, a wedyn pwynt 4, cofiwch i ysgrifennu'r ateb gyda'r symbol canran ar y diwedd. Okay. So, fi'n mynd i edrych fan hyn ar ddau enghraifft. Right. Yr enghraifft gyntaf, mae'n dweud yn 7 M1, mae 13 bachgen ac 17 merch, pa ganran sy'n fechgyn. So, tan yn ellwch be chi moyn, so pa ganran sy'n fechgyn, so 13 allan o'n, ar pa ganran sy'n fechgyn, so chi angen adio 13 a 17 i gael y cyfanswm, sy'n neud 30 disgybl i gyd. So mae 13 allan o 30. Cofiwch luosi gan cant. A wedyn os ych chi yn defnyddio cyfrifiannell, defnyddiwch y bwtwm ffracsiwn. So, agor y bwtwm ffracsiwn, 13 dros 30. Ewch mas o'r ffracsiwn, sicrhewch bod chi'n dod mas o'r ffracsiwn, lluosi gan cant. A'r ateb yn dod lan fel yna, i newid ei ddigolyn. Mae'n 43.3 cylchol. So, 43.3 cylchol y cant. Sicrhewch bod chi'n rhoi y pwynt degol a hefyd y smotyn uwchben y rhif sy'n cylchu. A wedyn, enghraifft 2, mae Aaron Ramsey wedi sgorio 16 gôl mewn 61 gêm dros Gymru. Mynegwch nifer y goliau fel canran o sawl gêm mae wedi chwarae. So eto fan hyn, i ni'n gwybod faint o goliau mae wedi sgorio, i ni'n gwybod faint o gemau mae wedi chwarae, chi angen lluosi gan cant. So chi'n mynd eto at y cyfrifiannell, agor y bwtwm ffracsiwn, 16 dros 61, lluosi gan cant. Newidwch ei ddigolyn. Nawr mae lot o rhifau yn dilyn y pwynt degol fan hyn, so tysyn ni'n awgrymu bod chi'n talgrannu fe i 1 lle degol neu 2 lle degol. So mae'r ateb yn dod mas fel 26.29508 ac yn y blaen. So talgrannwch naill ai chi gallu dweud mae'n 26.2% neu 26.23%. Ond mae hwnna'n, ar gyfer rhywun sy'n wario canol y cae, mae hwnna yn really dda. Mae wedi sgorio gôl mewn dros cwarter o gemau mae wedi chwarae. Mae gen i set y gwestiynau hoffwn i bod chi'n ceisio ateb fan hyn. So cwestiwn 1. Mewn 1 litr o air mae yna tua 205 ml o oxygen, 785 ml o nitrogen, 10 ml o argon, tua faint o'r air sy'n nitrogen, fel canran. Cwestiwn 2. Mynegwch 65 ceiniog fel canran o 2 pint. 3. Faint ydy 2.7 fel canran o 18 pint. A wedyn cwestiwn ola.
Cwestiwn 4. Ar ddechrau cyfnod clo, pwysau John oedd 86 kg, erbyn heddiw ei bwysau 82 kg. Mynegwch y newid fel canran o'i bwysau greiddiol. Sylwch fan am y gofn chi fynd o mas y newid. Yeah. A wedyn y cwestiwn ola. Arwynebedd petriol A ydy 28 cm², arwynebedd petriol B ydy 58 cm². Mynegwch arwynebedd petriol A fel canran o petriol B. Cwpl o bethau, defnyddiwch gyfrifiannell i'ch helpu chi. Cofiwch i dalgrynu'n gywir a bach o ymarfer chi gallu creu cwestiynau eich hunan. Diolch, off y chi.